Kırşehir'de otomobiliyle drift yaparak çevrede rahatsızlık yaratan bir sürücüye 46.300 lira idari para cezası verildi. Drift anı, bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Olay Kırşehir, Kılıçözü sanayi sitesinde gerçekleşti. Alınan bilgilere göre, drift yaptığı görüntülere cep telefonu kamerasında rastlanan sürücü F.E. İl Emniyet Müdürlüğü, trafik şube ekiplerinin çalışmalarıyla tespit edilip yakalandı. F.E.'ye, Karayolları Trafik Kanunu kapsamında drift atmak ve çevreyi rahatsız etmek suçlarından toplam 46.300 lira para cezası uygulandı.